Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin, papagayam. Inda ibasa ti Isaias, Kapitulo 50, versikulo 11. Da kayo nga agpangpanggap, amang dadael iti padayo a tao. Ti panggap yun to matlaeng ti pakadadaelan nyo. Ti apo, ti mangdusan to kada kayo. Nakaay-ay-ay to ti pagbanagan nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok ti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Welcome iti dayto nga opisina, Julia. Siya gayam ni Nympha. Agyaman na kiti nabara apa ng pasangbayo kanyak ditoy. Ay na, Julia. Saan ka nga agtalatlatan? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda dagiti managin ko na ditoy. Ha? Ti amo, nagsaya at daunay. Tanasaya at da no nakasango ka. Ngamgayam, backstabber da. Ichis-chismis da ka iti sa bali. Kumustan tinastra kam at trabahom, anak ko? Mayat mat nanang, awan ti parikot. Nasaya at matno kasta. Nagasat ka, anak ko. Tanakastra ka iti dayjay nga opisina. Pudno day tananang. Iso nga rod asay-saya atag ti performance ko. Tapno awan ti makunada ken ka, anak ko. Di kay agdanag nanang. Aramidak ti amin akabaulak. Agtrabaho ak iti husto. Tapno agbayagak iti trabaho anasterkat. Awanan, Nympha. Nasapawan kan. Saanin asikat ti kay kat ni boss. Sinapawan na kan di kabarbaro laeng diti opisina. Iti kaano man, di nanto maagaw ti saad ko diti opisina, Robert. Anya ti kayat mo asawan? Jack itulok, aday ta akabarbaro laang dito iti agbalin anabanglo ka ni boss. Tandaanam day ta, Robert. Lindon, pasensyakan ha, numan manon nga agsarak ta. Amumot siguro ang makumikumak iti trabaho. Awan anyaman na, Julia. Mawatak. Di kagdanag. Naimbag lakit din taman nakaawat ka anobyo. Sana rin ba nga makikumpetensya ak iti trabaho? Kanayon mo't nga ibagakan ka dayta. Saan ka di? Lindon. Isungawan ti rin ba nga pagdanagam? Mawatak ti sitwasyon mo. Ken amok nga aramidam dayta. Para iti inam. Nagagat ka talaga niya, Julia. Ha? Saan mat? Araramidak laang ti trabaho. Diyak kayat nga dati makunayo kanyak akakadwak diti opisina. No siyak, awan ti makunakin ka, Julia. Talaga ngamin anasingpat, nagagat, kan napintas ka. Ha? Robert? Day tatagpay so. Iso ano ata ti parikot mo dito opisina? Ibagamlahin kanya ka? Matulungan ka? Agyaman ak, Robert, ha? Awan ang yaman na. Basta no kasapulan ti tulong ko, di ka ko maagbabain amang ibaga kanya. Ay, wen gayam. Adanas ka na pirmaam. Urgent law na dito eh. Mabalinta ka dito agsarita, Lindon? Ha? Agam amuta ka di, miss? Siyak ni Nympha. Di nakam-am mo ngam am-am mo kaunay. Anya? Uri pagbiit laang. Agsarita ta ko ma. Maipapanday to ka ni Julia. Tinobyak? Apay ni Julia? Saan adito iti pagsaritaan ta? Pangaasim. Sumurot ka kumakanyak. Napatag daytoy abanag. Nay, apay kasla di ka makaid na, anak ko. Nanang. Adda ka di parikot, Julia. Ay na, anak ko. Iti kasta ajar mo. Amok nga da parikot. Anya ka di ti mapaspasamak. Nanang. Adda ngamin napasamak nga anomalya iti opisina. Kasla siya ti mapapabason.
Anya, ay por Diyos, kasanuan na pasamak dayta. Jakmat amo, nanang. Matikawak nga rod. Julia, anak ko. Jak kabisado ti may papan iti da iti anapasamak iti opisina. Iso ajak amo no kasano nga ikalintagak ti bagi. Anak, no talagang awan ti basol mo, di ka butang. Ngam kasano no maikatak iti trabaho, nanang. Di ka umibet iti Diyos. Saan nakaabaybayan ti Diyos? Nakasagaan akan ayon ti Diyos amang tarabay kadag iti pinarsuana. Iso adi ka mapukawan iti namnama, anak ko. Nasapay ta ni boss. At nandito opisina na. Anyay, Robert. Mamati ka mat siguro itan kanyak. Nympha. Awan pa nagdwadwakin ka. Kung nagtumat namin, agsublin tumat lang ti amor kanyak ni boss. Taday jay a Julia, mapadisi diti opisina. Talaga nasirib ka mata niya, Nympha. Ngam na jayin karim kanya ka. Tinulungan ka. Tapno madadaan ni Julia iti kaayan ayat na. Iso atong palam mati karim kanya. Robert, jak pala sigurado no patyan day jay alindon ti amin. Nasken ama panak nakakpay nga umuna. No makiwin naswasan day jay alindon ka ni Julia. Anya? Inaramid ko ti kayat mo, Nympha. Awanin ti bibiyang ko no agwin naswas da Julia kan ti kaayan ayat na. Tinapatag, tong palam ting karim kanyak. At ti bagim ti katukad ti naramid ko. Ha? Robert, Laglagi pam nga amok ti amin nyar aramidam. Nang rona da ito'y panangdadael mo ita iti reputasyon ni Julia. Iso ano di mo tong palinting karim kanyak? Siyak amis mo ti mga bisto iti amin. Sinayang mo ti panagtalag ko kan ka, Julia. Sir, Kang runahan iti amin, ti panagkupit, wano panagtakaw ti kagurak. Ngam si kapay anabiit pay lang iti dayto nga opisina ti nagaramid iti kasta. sir. Ikarik iti batog ko alangit. Awan ti amo kiti napasama. Di ka makapaglibak. Pirmam dayta, saan ka? Kita, Diyos ko, apay anak kapirmaak dita. makitam. At da pamanagnig ko. Iso nga itamat laeng. Agpili ka. Termination or resignation? Sir, pangaasim. Patyanda kumamat. Kasyanda kuma. I'm sorry, Julia. Sa anak ama agtap no mamati akpay ka. Kasi tinako na. Agpili ka. Termination or resignation? Agyaman ka kiti. Taoray agdadataan nagtakaw ka dito'y opisina. Ket ikon konsiderak pay lang ang maikan ka iti graceful exit. Sa anak nagtatakaw, nanang. Sa anak nagtatakaw. Julia, anak ko. Awan ti inaramid ko, amadi. Ingka gumaag nga ipaiti amin ang kabaulak para iti trabaho. Ngam apay akas to'y tinagbanagag. Nakababain, nanang. Nakababain. Huston, anak ko. Di ka nagsangit. Ikagumaam nga aklunan analukay di tabarukong mo ti amin. Kasi no amaklon ko ti panag. Adyak mat inaramid. Julia, anak ko. Kasi no agpayan. No agdinamag na dyan na pasamag. Ang mga no dyan kon makastrak iti sa bali at trabaho. Kasi no aklaan ang nanang. Kasi no talaangan. Nalabas kan, Robert.
namin anon aginunod nak. Apay, ada reklamom, ha? Saan akas to iti saritaan ta? Hoy, Nimfa, awan ti karbengam nga gadgad. No kasapulan ka, nasken asumurot ka kanyak. Tano saan, ibutak-tak ko iti opisina nga awan kinapudno tinaipabasol kini Julia. Tatipudno ang nagtakaw iti dayja kwarta, ket sika. Ngam sika ti nagpapirma kan kwa na. Gaputa kini daw mo atulungan ka. Ket inkarim kanyak at tibagim ti katukad ti amin nagtong balak. Ita, no planom ti manghiraman kanyak, mapaay ka. Ngamin, impangag kumatenken ka tinaka-record iti cellphone ko asaritanta. Talaga nga inaramid mo ti amin. Tapno mapaanugot nak, amang tulong ken ka. Tanya ti kayat mo. Tong palbiag nagbali na kakabit mo. Si aasawa ka, Robert. Panunutom kumamot na ita. Di ka man kundi sangit di tanim pa. Sa anak amaasyan ken ka, taamok ti burik mo. Saan ka amabalin niya ged kanyak? Di nak mabalin asinaan. Robert. Taiti ka nito nga ipilit mo ti mangisina kanyak. Maiwaras iti internet ti video a panagkanaig ta. Anya di kayat mo asawan. Sa anak amaag nimpa. Damo pa'y laeng a panagkanaig ta. Nangimuntara kon iti limit a video. Iso anak ka dokumento day di anapasamang. Saan nagpaiso na ita? Nimpa, sa anak nga agparparbulaeng, agpaiso ti ibagbagakan ka. No kayat mo, ipakitak-tap no mamati ka. Ket iti ka nito nga ipilit mo tagked iti kayat ko, si kamot laeng ti agbanag adakas. Pasensyakan. No itaak lang nga nagpakitakan ka, Julia. Nalabit an amo mo tinapasamak kanyak iti trabaho. Iso aliniklikan na kon. Ha? Anya na pasamak kan ka iti trabaho? Forced resignation. Kapilitan ang nag-resign na kon. Ngam ti ma-terminatak gapu iti basol ajak mat inaramid. Napabasolak ang nagtakaw iti opisina. Anya? Amok adi mo maaramin dayta. Imposible dayta. Lyndon. Kinsaan aday ti makagapo. No apay adyak nagpakpakitakan ka. Tatiag pa iso. Nasakit anak. Anya ti kayat mo asawan. Mabit lang. Aday pakitakan ka. Video nga in Bluetooth kanyak di katrabahwam nga agnagan iti Nimfa. Nasakit anak. Gapo iti kinasweet yung agsarsarita iti lalaki akadwam iti video. Ni Robert dayjay. Isu dayjay day di gundaway nga da impapirma na kanyak. Isu dayjay ti papeles a pinirmaak nga impakita kanyak ti amo mi. Anya? Asino ti kunam anang ipasakan ka iti dayjay a video? Di katrabaho ang agnagan iti Nimfa. Anya? No kasta. Nagkonsabos da Robert kan Nimfa. Sigurado dayta. Isuda ti makagapo. No apay ang napabasolak ang nagtakaw ija opisina. Pinaayaban kayo atwa. Taadon di pamanagnag ana urnong ko kontra kada kayo. Sir. Anya ti kayat mo asawan, sir? Malaksid itag din dinamagan nga illicit relationship yun. Adon ti pamanagnag ti management kadagati anomalyayo adwa diti opisina. Anya? Ngam sir, Awanan ti ado peso. You are both fired. Ket sangwan nyo dagiti kaso nga ipilami kontra kada kayo.
Jack lang ninamnama si kati sa nga ilig. Di ka nabigbig, tanagkutong kan. Nagdakalan tinagbaliwan ti langam. Imayak, takidawag ti pamakawan mo, Julia. Nympha, Manipod pinardaya ka. Nagbalinan ana sa limuot ti biag ko. Diyak na pagkadkadaan, idi pinagbalin na kakabit ni Robert. Kaputam kag nga ibisto na kiji opisina. May papaniti na ramid ko kan ka. Nympha, Nakakaasya kiti inaramid ni Robert. Awa na pulas ni naramidak. Ay ayak ti bagik. Ngamamok nga awanan ti maramidak. Isobasan sa na mapampanunot ko. Analabit anadusa akon. Kapoy ti panang pardayak kan ka. Isopakawanan na ko ma, Julia. Nympha, idi naduktalak ti video nga inted mo itinobyok. Di taan na amiris ko adi nadaaldak ka ni Robert. Pinanggap ko ti bumalas idi damo. Ngam, naamiris ko nga awanin ti Serbina. Iso nga inaklon ko ti amin. Kat, nag-move on ak. Kat agyaman akmat iti Diyos, tadinak binaybayan. Iso alipate mon tinapalabas, Nympha. Tanabayagan alinipat ko. Ag-move on kamatan. Kat kidawam akanayon ti panarabay ti Diyos. Awan tinasaya at ngaitdan ti pamardaya, takadaw yan adag iti managpardaya ti pagbalatakan matlaeng, tinaalas nga aramid da. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagdarabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.